Assalamu aleykum wa rahmatullahi, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiɗon e jam? Jam tun, alhamdulillah. Afiya no heɓi? Yettude Allah buy. Yettude Allah buy. Naam. Hannde hiɗen e jemma 29 suumaye. Naam. Ɗum hawri ñalaande 20 avril 2023. En tanƴinii ka hannde woni ñalaande sakkitore suumaye e ndee ɗoo hitaande. No gasa kadi ka wona hoore 30. Kala ko woni e muuɗum, yo Allah subhanahu wa taala jaɓan en dewe ɗen. Allahumma amin. Haray ko anndintinten jamaa on ɗoo fow ko yettugol Allah e hoore o neema mo Allah subhanahu wa taala waɗani en. Joomiraawo subhanahu wa taala no daali ka deftere makko, "La in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna azabi la shadid." So yetti neemaaji Allah ɗin, Allah subhanahu wa taala ɓeydanay on. Yo Allah ɓeydan en, tawna en suumaaji heewuɗe. E ngurndan meɗen, o yaafanoo mawɓe meɗen feƴƴinɓe. Amin, amin. O okkora en barke mawɓe men wurdaaɓe. Amin. O ɓoyna duuɓi maɓɓe ɗin, o waɗa barke e ngurndan maɓɓe ɗan. Amin. Haray ko mi anndintinta e oo ɗoo vidéo raɓɓiɗuɗo, ko fii ndee juldeere. Hiɗon anndi no woowi hitaande kala hitaande yeddondire moolanaaɗe ko yowondiri e ndee ɗoo juldeere. Woɓɓe inna ndu yiyaama, woɓɓe non ndu yiyaaka. Haray ɗen torii leñol men ngol yaltugol e ɗin discussionji. Mo kala yo ndaaru leydi ka woni ɗon. Si tawii ɓe inni wondema lewru ndu yiyaama, ko janngo ko julde, haray juulidu e leydi ka wonɗaa ɗon. Wata humo e misiide, wata humo e leydi, jokku leydi ndi wonɗaa ndin. Inchallah, moƴƴere nden ko ɗon woni. Haray eɗen torii Joomiraawo subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗ barke e ngurndan meɗen, o yaafo bakkatuuji men ɗin. Amin. Yo Allah taw hara o rinɗini en enen e mawɓe meɗen e naatugol yiite jahannam, o waɗa yimɓe aljanna. Amin. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.